Вӗренӳ учрежденийӗсем ачасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 18 шкула тӗпрен юсаҫҫӗ, 29-шӗнче спорт залӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ строительсен ӗҫӗпе кӑсӑкланса хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкула тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсаҫҫӗ. Ҫурта тул енчен ҫитес ҫул ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал шалти ӗҫсене туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Чи малтанах ачасен хӑрушсӑрлӑхне шута илнӗ. Пӳлӗмсене, коридорсене тата спорт залне хальхи йышши сӑнав камерисемпе тивӗҫтернӗ. Пурӗ 32 вӗсем. Унсӑр пуҫне пӗлӳ ҫуртӗнче тепӗр ҫивӗч ыйту пулнӑ. Проводасем питӗ начар состоянинчеччӗ. Заменӑна кирлӗччӗ. Ҫавӑнпа та вот халь тендер хыҫҫӑн эпир кунта ӗҫле пуҫларӑмӑр. 17-мӗш майран. Вот 10-мӗш августра эпир кунта ӗҫсе пӗтересшӗн. Ишлей шкулне вара кӑҫалах тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсене рабочисем ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чи пахи шывпа кашни вӗренӳ пӳлӗмне тивӗҫтерни. Малтан кун пирки ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Ремонтчен пирӗн шкулта хӑш-пӗр классенче чӑнах та шыв пулман. Ахаль эпир ремонт хыҫҫӑн родительсем савӑнаҫҫӗ, ачасем те савӑнаҫҫӗ, пирӗн хамӑр учительсем те савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир кашни класа темелле халь шыв кӗртрӗмӗр. Кӑҫал Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн шкулсене ҫӗнетме республика хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнчи Тренкассинчи пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал спорт залне юсаҫҫӗ. Ҫакна ачасем ҫеҫ мар, ҫитӗннисем те кӗтнӗ. Вӗсем те сывлӑхне ҫирӗплетме тӑтӑшах кунта ҫӳреҫҫӗ. Малтан ҫакна душ кабинет ҫукчӗ. Эпӗ ачасем халь тренировкӑсем хыҫҫӑн тухаҫҫӗ. Тарланӑ вӗсем, ҫӑвӑнмалла, тасалмалла. Ӑна та тума пултарайман. Ҫавӑнпа та эпир шутларӑмӑр, душ кабинисӗр пулма пултараймасть. Ҫавӑнпа лартрӑмӑр душ кабинине те. Вара халь мӗнле илемлӗ пӗрех ҫак кабина халь пирӗн те упрамалла кӑна. Физкультура урокӗсене Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси шкулӗнче вӗренекенсем те хаваспах ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кунта та спорт залӗнче ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем туянма район хыснинчен 100 ытла пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ матсем илесшӗн, оборудованисем илесшӗн, ҫӗнӗ оборудованисем тата ҫӗнӗ мечкӑсем илесшӗн. Мечкӑсем тоже питӗ кивелсе пӗтрӗҫ пирӗн. Вот ачасем питӗ мечӗкпе вылясшӑн. Ҫапла майпа республикӑри 29 шкулти спорт залне ҫӗнетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.